još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno,
je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno.
je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano.
je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno,
još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno,
rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno.
tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno,
oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce
još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano.
još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno,
je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je rano, za tebe je prekasno. Oko za oko isplakano, srce za srce slomljeno, ali za mene još je